Te voy a regalar 3 ejercicios que te pueden ayudar a mejorar el bruxismo. Lo primero que debes hacer es relajar tu macetero. Abre tu boca suavemente y con tus dedos masajea hacia abajo. 2. Moviliza tu macetero hacia adelante y hacia atrás. 3. Con un masaje intrabucal vas a hacer circulitos hasta relajar todas las tensiones que encuentres. Realiza estos ejercicios 3 veces a la semana y me cuentas cómo te relajas. Si te gustó, guárdalo y compártelo con la persona que lo necesita.